Tini chasalo Koromsora hatio Tipra Mothani bwkhaktwi himbotok khlailaiwi Koromsora hatio Tipra Mothani kwtal habanok phiyogwi rwlaio. Aro manjakha 48 Koromsora Tipra Mothani Block President Abhijit Tripura. Logi tongo Khorendra Reangno khobwi tei kubuni juda juda tangbedekni adong tei adongjwksong. Nainaidi chini mangpilio. Puila no hambai marogo, nok iro twnwi Kokthum News Channel bai coverage khaina bagwi. Tini mo 48 Koromsora Bidhan Sabha. Tini Koromsora hatio kaisa party office, obo wngkha karjaloi jeta party office, mane chwng joto saimano dhormo diobo tongo Hindu, Muslim, Buddhist, Christian, mondir, mosjid, girja. To omo haino protekta party ni bo ekta bini office nok tongo, obo wngkha kaisa mondir hai, mosjid hai. Oro chini kormi rok, chini je netritwo rok, leaders rok phaioi chwng oro asogoi koklam salainai, decision lanai, eso laina tini party office chwng ino udbodhon khlaikha. Tei kaisa tinini salono Dumosorao hasteni montri okra Doctor Manik Sahani yaktwi khlai tini aro program kotorma choli tongo. Phainai TTAADC chongmari bwskangno naharwi norokni bodolni phan swbai da kwlangwi thangmano bo hai khe nuhur. Tinini je jonosabha Dumosora Rungnok Kholago wngwi tongo Manik Sahani netritwe. Oro bok je jogdan sobha hinai prochar khaio, emonki poster banner bo bok sapaikha jogdan sobha, jonosabha ya. Jogdan sobha mane obo BJP rok protiti jogdan sobha o nungjago chwng je borokno tilangai oro bongni agini BJP kormi tongmani rokno jara BJP o bongno chejakya agio ba kisu kisu borok tongo bo sothik podo bok takbo siyako. To omo haino tinini jogdan sobha go oro Tipra Mothani kebo oro jogdan khaiya. BJP ni bongni somorthon no bo khai fake, mane ekta mitha protishruti rogoi, mitha kok sagoi bo oro thangwi jogdan shibir khaina baino bo ayojon khai tongo.